Nan zaten cibai. Tuiṭum leilung tlunpi thuthang lar em em Charlie ih thihnak thuthawn pehpar in thazaang lak tlang dingah le a nupi in Charlie kapthattu, a pasal kapthattu a rak ngaithiamnak thuthawn pehpar in tahṭhimnak malte vun thlir khawm sehla timi ruahsannak nei in video tawite ka run tuahnak a si. In thlirtu zapi parah ka lungawi. Kan theih cia bangtuk in himi Charlie ih thihnak ruang le thisen luannak ruangah America, USA mi ziangmaw zat maw an hin duhdawr thei ih a ṭhangphawkter ih zumtu tampi a tlu bangmi pawl a ṭhangphawk sal ih a tundin sal ti kan tampi kan rak hmuhmi a si. Cu lawng tawk loin a nupi khal in tuihsun ni lamah a pasal kapthattu rori Jesuh Khrih duhdawtnak mang ruangro in, Jesuh Khrih duhdawtnak ruat ngurngo in pasal kapthattu a rak ngaithiamnak tete thuthang lar em khal kan rak hmu cia ko ding. Cumi thuthawn pehpar in kannih Laimi pawl zumtu kan rak si ko nain, Khristian kan ti ve ko nain, Bible kan rak siar ve ko nain, kan Bible siarmi a dang deuh si pei maw timi ruahsannak le kan thinlung ah a lang zetmi thu pakhatte thawn tahṭhimnak nei khawm sehla ti ruahsannak nei in video tawite ka rak neimi a si. Himi Charlie ih thihnak ruangah minung ziangmaw zat maw thlarau ah ṭhangphawknak a rak thleng lawng si loin, a nupi rori khal in thisen a luantu men si lo, nunnak thap in a nunnak cem in a kapthattu pa rori khal Jesuh Khrih duhdawtnak mang ruangro in a rak ngaithiam thei a si cu. Mangbangza ti aw, ziangtluk ih mangbangza so a si Jesuh Khrih duhdawtnak. Asinain kannih Laimi ve thung cu zumtu kan ti aw ih, Bible siar kan si ve ko ih, thlacam kan ti ve ko nain, Jesuh Khrih pakhat, Bawi pakhat, Pathian pakhat, zumnak pakhat ti feh rero kan rak si ve ko nain, ziangah si, himi ram le miphun hrang nunnak thap in thisen a luanmi ruangah phuba kan lak awk ih ngaithiamnak phatte tal sih tettiat hman nei loin kan thah aw cupco ih tuni tiang kan do aw cupcomi pawl hi tuni ah ka mangsuak ruangro a si. Nangteh ziangha na rak mangsuakmi? Himi Charlie ih thihnak in ziangmi na nunnak ah zir ngahmi na nei? Kei ka zir ngahmi te cu himi a nupi rori in a pasal kapthattu a rak ngaithiam thei. Cumi a ngaithiam hi minung lam ih thiamconak men si loin, kan Bawipa Jesuh Khrih in duhdawtnak mang ruangro in, Jesuh Khrih khal in a ral pawl duhdawt dingah in rak cahtami pawl kha mangsal in duhdawtnak thawn a rak ngaithiam a rak si cu. Nang zumtu, kei zumtu kan ti ve ko nain, kannih Chinmi pawl teh ziang ruangah si, Bible kan rak siar ve ko nain, thla kan cam ve ko nain, Pathian pakhat kan zum ih, Jesuh Khrih khal kan zum ih, Thlarau pakhat thumkom Pathian a zummi kan ti ve ko nain, ziangah si kan zummi a dang deuh si pei maw? Ziangah hi thisen luannak ruangah thisen kan luan a si, nunnak a thap a si ti rori in tuni tiang kan ngiar awk ih, tuni tiang kan thah awk ih, tuni tiang thisen kan luan a reromi pawl hi vun ruat sal uh sila, kei himi cun ka thinlung ah in tongtham zet a si. Tuni a zumtu nang le kei mi pakhat tal ngaithiam loin maw zumtu kan ti aw ih, Jesuh Khrih duhdawtnak kan co kan ti aw ding maw si? Charlie ih thihnak, thisen luannak ruangah zumtu diktak ti aw, pianthar taktak tu cun a thisen khatla man a nei ih, a thisen luannak khalah ngaithiamnak a rak thleng a si cu. Asinain kannih Laimi pawl cu zumtu kan ti aw nain, Khrihfa kan ti aw ih, pianthar kan ti aw nain kan thisen luanmi cu phuba laknak le ngiar awknak le thah awknak le ral awknak ah ziangah a rak cang thei? Kan thisen ciauciau, rawl ei ciauciau kan si, Pathian ih sersiammi ciauciau kan rak si ve ko nain ziangah kan danglamnak? Tuni ah zumtu kan Chinmi pawl a hleice in ruahsal kan ṭul lo ding sawm. Ruahsal a cu so khaw. Cumi hman tawk lo, ral aw dingin phuan aw rero kan rak si cu ti. Kah aw dingin ngiar aw rero le, kah aw dingin do aw rero le, bawh aw rero ih, ziangtikha ka kah ngah ding, ziangtikha ka thah ngah ding, ziangtikha ka cimit ngah ding ti rori in kan Chin ram ah cumi lungput nei in kan luahkhat aw rero ih hna kan ṭuan rero hi a poi tuk ka ti rori a si. Tuni ah zumtu a ti awtu kan zapi tein kan ruahkhawm dingah ka duh ngaingai. Himi Charlie ih thihnak ruangah minung tampi thlarau ah mi ziangmaw zat maw a ṭhang harter ih, thlarau lamah a derdami pawl a cakter ih, a tlu a bahmi pawl a tundin sal ih, a vuaimi pawl a certer sal a si cu. Kannih zumtu ve thung cu thlarau ah a um ciami pawl khal kan tlaksiatter bet. Thlarau ah a ṭhangharmi pawl khal kan hnukthlak bet. Kan zumnak ziangah si a danglam? Jesuh Khrih kan zum ve si lo maw? Jesuh Khrih duhdawtnak kan thei ve ko a si ko lo sawm? Ziangah Jesuh Khrih duhdawtnak cu kan Laimi hrangah a danglam ce maw si? Danglam lo ve, danglam lo. Asinain kan thinlung sawn si, kan rem dingmi sawn ti aw. Kanmai lungput, kan ruahnak, kan hruai awk dan le kan zumnak pawl kha mang sal uh sila, himi kan hruai awk dan hi Jesuh Khrih duhdawtnak thawn a kaih maw, a mil aw maw? Leitlun dan cu leitlun dan a si ko nain zumtu cun annih, America khal tahṭhim sal sila ti aw. Zumtu cun an hruaimi pawl, a hruai lai reromi pawl kaihruai thei dingin, zumtu si thei dingin, a thei lomi pawl, Jesuh Khrih duhdawtnak a thei lomi pawl thei thei dingin tuini ah Chelly te nupa innsungsang in in rak khihhmuh rero a si. Unau nang le kei teh kan Chin ram ah, kan innsungsang hrangah, kan Laimi hrangah ziangmi tal ngaithiamnak kan nei thei hai maw? Kan nei zo maw? Na nei zo maw? Thisen luan ciauciau kan si ko, nunnak thap ciauciau kan si ko ding. Tuini ah nunnak thap pawl zomtainak le hmuhsuamnak le zokzetnak a si hrimhrim lo. Ka upat za, za hman 200 ka upat si, respect. Ka upat lawlaw. A rak si nain a dam laitu pawl in, in hruai laitu pawl in, ziang a si, thisen kan luan a si, nunnak a thap a si ti rori in ral aw ding in kan phuan suah reromi pawl hi tuini ah ruah a cu taktak a si. Annih zumtu an si ve, kannih khal zumtu kan si ve, annih Baibal an siar ve, kannih kan siar ve. Annih khal thla an cam ve, kannih khal thla kan cam ve. Annih tla hruaitu a si ve, America pi ah hruaitu dingin Pathian thu thawn nor aw rero an si. Kannih khal Chin ram ah Pathian thu thawn ṭhanlen dingin hruai aw rero kan si ko. Nain ziangah kannih ral awknak dingah kan rak sersuah i annih ngaithiamnak sawn ah an sersuah thei timi te, Chelly i nupi ṭongkam ngaithiamnak hmangin tuini ah thazaang lak sal dingah le ruah sal dingah ka rak duhmi a si. Unau nang khal ruah ve aw. Ruah a cu taktak so khaw. Chelly khal nunnak a cem zo. Asinain a thisen a man khun zia, a thisen a sunglawi zia ti aw. Ziang tlukin mipi ṭhangphawknak le ṭhangharnak rak thleng. Asinain kannih kan thih hmuah ah, thisen kan luan hmuah ah, ral awknak ah le, do awknak ah le, ṭhenṭhek awknak ah le, hnam khat le hnam khat, hrin khat le hrin khat hmuhsuam awknak sawn ah a cang riangri sawn. Kan zumtu kan sinak, Pathian thei kan sinak, Pathian Thlarau in teh in tansan thlang ngaingai si pei maw timi hi kan Chin mipi pawl in kan ruah a cu taktak a si. In tansan thlang dingah cun riahsiat za a si. Tuni ah himi Chelly te nupa hmangin unau na ruah sal dingah, ka ruah sal dingah lo sawm duhmi a si. Zumtu an si ve, kannih khal zumtu an si ve. Hi kan hmuh vekin annih hi hiti zetin minung a thawng telin, ropi zetin, sunglawi zetin, zumtu sinak Jesuh Khrih duhdawtnak mang ruangro in an thlah liam thei si cu, kannih hmuah cu ral awknak ah le do awknak ding sawn ah kan rak thlah liam awk i, leh hnu a ra lai dingmi kan te kan tu sinfa tiang i ral awk dingin, do awk dingin ci kan tuh rero, thlaici kan vorh rero mi pawl hi tuni ah unau kan ruah sal a cu thlang lo maw timi te, video tawite thawn thihnak kan run neimi a si. Tui Chelly te tu nupa innsungsang hmangin thazaang na la ngahmi phundang in a um ko ding. Himi ka rak relmi khalin, ka tahṭhimmi khalin phundang ruahnak na nei thei ko. Asinain keimah ruahdan le ka thazaang ka lak dan a si ve i, a dangdang khal thazaang lak ding tampi a rak um ko e. Asinain tuzan caan ah zumtu kan si ciauciau nain ngaihthiamnak kan rak nei thei lomi, annih hmuah thisen an luang ve, annih khal nunnak thap an si ve nain, kannih khal kan thap ve nain, kannih hmuah ziangah ral awknak in kan tikcu caan kan hmang hrih, annih hmuah ziangah ngaithiamnak in caan an rak hmang thei timi te tuni ah kan ruah tlang dingah lo sawm ka rak duhmi si. In rak thlirtu nan zapi parah ka lungawi, nan zapi ten Bawipa in lo thlawsuah cio hram seh. Nan zaten sun ṭha, zan ṭha u le.